Bula, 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 bula. Na Vakaribamalama, na vaka mai nodrau veitalanoa ko Atu Kurumudu kei Doctor Savenaca Seiduadua ena ulutaga ni mate na kenisa vei ira na gone lalai. Rogoca ka sarava live tale ena Facebook page ni Viti FM. Nikua mai na 12 ki na 1 na kaloko ena sigalevu. Na Vakaribamalama ena Viti FM. Ia vinaka, keirau vakabula tu na veiwekani qo vei kemuni na turaga na marama, veikidavaki tu vei kemuni na noda gauna vakarautaki ena Vakaribamalama ena sigalevu nikua. Marautaki tu beka na kena vakayagataki ni vakasigalevu, marautaki tu na nomuni dadabe tu beka na ruku ni vunimaqo. Na wekada na dauteitei na sema tu mai na koro, vakacavari tu beka mai na qaravi tavi. Ena vuku ni tei dalo, na tei kumala, na were tavioka, na tei tavioka, na were yaqona, na tei yaqona. Vakakina vei kemuni na weka ni station ni sema tu mai na veibaravi ni noda vanua. Ena colo ni noda vanua, ni bula vinaka na wekada na veitokani voli mai kina. Vakarorogo tu beka mai na veimakete ni noda vanua, na veikoro vakaviti, na veikoro cakacaka, na veitikotiko vagalala. Keirau sa vakabula tiko vei kemuni ena noda gauna vakarautaki ena sigalevu nikua. Veisiga lotu, siga levu ni Lotulevu. Na Vakaribamalama ena sala ni kakaburaki na Viti FM. Ia, da vakavinavinaka ni mai tiko vata kei keda ena sigalevu nikua na noda vulagi. Kevaka o ni sema tiko ena monalivaliva ni Facebook page ena Viti FM. Ena siga enanoa vaka kina na siga vinaka nikua, o ni sa na raica kina na kena itaba. Na kena itaba, na wekada na noda vulagi ena siga nikua, e sega ni dau laurai tu vakaveitalia. Ia, da vakavinavinaka tiko vei turaga Knight ni vakadonuya tu me mai tabaki tu na kena itaba ena noda page ni Viti FM, ena vanua cava ni vakarorogo voli mai kina, noda vanua vaka kina ena veiyasai vuravura. Vinaka. Sa da na vakabula sara mada vei noda vulagi me rawa ni da veikilai voli ni bera ni tekivu tu na noda veitalanoa. E turaga Naita, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka, Naita. Ni vakamacalataki kemuni mada ga vakakusakusa vei keda. Na yacaqu ga o Savenaca Seiduadua. Ia. Au vuniwai tiko ena tobalibali levu ga qo e CWM. Ia. Kau vuniwai tiko ni gone. Vuniwai tiko ni gone. Au cavutu mai na koro Monaicake, Vutia, Rewa. Dina. Vasu ena koro Vunuku i Rewa tale ga. Oi, sa dina. Turaga Naita, vosoti au. Na cava na nomu gagadre ena nomu biu vuli mai kei na nomu sa gole ena koronivuli ni vuli vuniwai, ena nomu gadreva vakatabakidua na yalomu veiqaravi ira na luveda? Na cava e drive-taki iko kina? Vinaka. Sega, au qai, baleta ni o keimami na vuli vuniwai, na gauna sa dau ordain kina, sa graduate oti, mo sa tara nomu MBBS, e? Ia. Sa dau qai gole tale vua na caka na internship. Ia. Ka na internship ya na qai lai cakava tale so tale na, e va tale na major specialist, Ia. department, ya ko na internal medicine, pediatrics, vua na vanua ni marama, Ia. So obstetrics and gynecology. Ia. Io, o ratou na specialities ya, e? Ia. Na gauna au qai cakava kina, kea sara ga na gauna sa qai yaco mai kina vei au ko na gagadre. Io, na gagadre mo lai join vua na pediatrics. Oti au lai cakacaka toka vakalailai ena yasana o Ra, Oi. na rua na yabaki, au sa qai apply lesu tale mai meu mai specialize vua na vanua ni gone. Me yaco sara meu lai cakava na kena vuli se na vuli torocake, na masters. Ka sa mai vakaoti au sa mai tiko sara kina qo ena tabana ni, ena valenibula levu e Suva. Ena valenibula levu. Ni veiqaravi. Ni veiqaravi vakatabakidua turaga Naita ena vuku ni mate, dua na mate qo na cancer. Vei keda na rogoca, eda na semata kina veika, cava beka na veidredre so eda lako curuma na veimatavuvale, e? E basika kina na mate qo. Vakalekaleka sara turaga Naita, mataqali mate vakacava qo na cancer? Io, vinaka Naita, na cancer koya mate ni